Kuv yog Sydney. Kuv tshooj YouTube no hu ua Meskas True Crime and Mystery Stories. Tshooj channel no kuv tham txog cov neeg neeg Meskas uas tshwm sim muaj tseeb, qhia rau koj paub tias cov neeg neeg no muaj sib tua, muaj dab thiab tej yam txias siab. Yog koj nyiam mloog cov neeg neeg zoo li no, caw koj los peb mloog ua ke. Nyob zoo rau tag nrho cov phooj ywg, cov txheeb cov ze nrog rau ib tsoom mloog. Zaj dab neeg hnub no tham txog ib khub niam txiv tsis muaj kev sib hlub, tshwm sim rau lub 4 hlis ntuj vas thib 28, xyoo 2004, nyob rau lub lav New Jersey. Tus txiv nyob rau hauv zaj dab neeg no, nws lub npe hu ua William McGuire. Nws muaj 39 xyoos, tab sis nws cov phooj ywg muab nws hu ua Bill. Tus poj niam lub npe hu ua Melanie McGuire, nws muaj 31 lub xyoos. Nyob li ntawm Bill ces hais tias nws ua hauj lwm rau faim computer, los yog tias kho computer. Tsis tas li ntawd los nyob li ntawm Bill hais tias nws kuj yog ib tug thaj ham thiab, tab sis mas nws lub sij hawm uas mus nyob rau tom khaib thaj ham, los yog hais tias tseem niaj hnub mus fwv no ces twb tag lawm. Thaum twg yog tias muaj tsov rog loj no ces lawv mam li hu nws mus xwb. Ho nyob li ntawm tus poj niam Melanie, hais tias nws kuj kawm tau los ua ib tug nurse thiab. Bill thiab Melanie nkawd tau tuaj mus sib ntsib, nkawd sib nyiam heev thiab ces nkawd thiaj li ua nkauj ua nraug. Nkawd txawm los mus sib tham kiag tau peb lub hlis xwb, ces nkawd twb los mus nyob ua ke lawm. Nkawd los mus nyob ua ke kiag tau tsis ntev xwb thiab, ces thaum no Bill thiaj li thov yuav Melanie. Melanie mas zoo siab tshaj plaws li. Nws muaj cov phooj ywg nyob rau tom hauj lwm, nws yeej qhia rau lawv lawm hais tias nws mas nyiam nws tus txiv Bill no tshaj plaws li. Tos ntsoov seb tus txiv no puas thov nws yuav xwb, los yog nws tus hluas nraug ntawd puas thov nws yuav xwb. Ces nkawd thiaj los mus sib yuav rau 1999. Tom qab nkawd sib yuav tau ob peb lub xyoos xwb ces nkawd kuj yug tau ob tug tub thiab. Nkawd txawm sib yuav tau tsib lub xyoos, uas los mus txog ntua rau xyoo 2004 ntawd, nkawd thiaj li txiav txim siab lawm hais tias nkawd twb yug tau ob tug tub lawm thiab. Lub tsev apartment lawv nyob ntawd los kuj ti ti lawm. Lawv cov niam txiv tub xav mus yuav ib lub tsev, no ces nyob rau xyoo 2004 ntawd, nkawd thiaj li pib nrhiav tsev. Thaum lub 4 hlis ntuj ntawd ces nkawd thiaj nrhiav tau ib lub tsev loj thiab zoo nkauj heev. Hais tias lub tsev nkawd yuav ntawd no ces kav yog 500 txhiab diam, yeej zoo nkauj thiab loj kawg nkaus, nyob rau cov neighborhood zoo zoo kawg nkaus li xwb. Mas Melanie thiab Bill nkawd zoo siab tshaj plaws. Hais tias thaum lub sij hawm uas Bill thiab Melanie nkawd los mus sib ntsib no ces Bill yeej tau hauj lwm zoo ua lawm. Tab sis nyob li ntawm Melanie no ces thaum nkawd los mus sib ntsib ntawd, nws nyuam qhuav kawm tiav kiag ib tug nurse xwb, ces nws thiaj li nyuam qhuav los ua nurse ces nkawd sib yuav xwb. Ces nyob li ntawm Melanie, nws ua ib tug poj nurse rau ib lub clinic, los yog nyob rau tom ib lub hoo maum uas lawv tso kab me nyuam, Meskas hu ua fertility clinic. Ces Bill thiab Melanie nkawd thiaj li mus kaw nkawd lub tsev los yog mus xias ntaub xias ntawv nyob rau lub 4 hlis ntuj vas thib 28, xyoo 2004 ntawd. Nyob rau hnub ntawd ces nkawd mus xias ntaub xias ntawv los yog mus kaw tsev rau yav sawv ntxov. Ces tias yav tsaus ntuj li 5 moos 30 ntawd, Bill twb hu mus rau lub company fais fab kom lub company ntawd muab nkawd lub npe nyab mus rau tom nkawd lub tsev tshiab tod. No ces nws twb hu rau fais fab thiab xov tooj qhia lawv paub tag lawm thiab. Tom qab ntawd ces nws thiaj li hu mus qhia rau nws ob tug phooj ywg hais tias nyob rau hnub no nws nrog luag muaj vaj muaj tse lawm, nws nyuam qhuav mus kaw nws lub tsev nyob rau hnub no. No mas nws ob tug phooj ywg ntawd nrog nws zoo siab kawg nkaus thiab. Txawm mus txog rau lub 5 hlis ntuj vas thib 5 no ces hais tias nyob rau lub lav Virginia. Lub lav Virginia no ces nws yeej nyob kiag puab rau lub lav New Jersey. Tab sis lub lav Virginia no ces nws nyob rau nram hav no, ho lub lav New Jersey nyob rau pem toj. Ces nws txawm muaj ib tug dej loj loj los yog ib tug river. Tus river ntawd no ces Nws ntws pem lub lav New Jersey, nkhaus los mus rau nram lub lav Virginia. Ces nyob rau lub 5 hlis ntuj vas thib 5 ntawd, nws muaj ib tug poj niam tuaj mus ua si rau ntawm tus ntug dej ntawd. Ua cas nws txawm pom ib lub phav los yog ib lub phij xab ntab ntab rau ntawm ntug dej ntawd. Nws thiaj li zoo siab lawm hais tias ntshe hnub no nws muaj hmoo, nws yuav khaws tau ib co khoom zoo. Nws muab kiag tug pas mus rub los mus. Nws thiaj li muab kiag lub phij xab ntawd rub los mus rau tim ntug no. Ua li hais ntawd, nws twb zoo zoo siab lawm hais tias ntshe muaj khoom zoo thiab khoom tseem ceeb nyob rau lub phav no. No ces nws txawm muab lub phav los yog tias lub phij xab ntawd swb kiag qhib. Thaum nws muab qhib kiag mas nws ceeb ib plhaw loj tshaj plaws, poob plig tag li. Nws thiaj li quaj kiag ib suab ces khiav deb tshaj plaws li lawm. Nws thiaj li mus hu kiag rau tub ceev xwm. Thaum tub ceev xwm tuaj mus txog ntua ces hais tias nws qhib lub phij xab ntawd li cas yeej nyob li ntawd, vim tias thaum nws qhib tag ces nws ntshai dhau lawm, nws yeej txav tsis ti li lawm. Cov tub ceev xwm lawv tuaj mus saib ces lawv thiaj pom tau hais tias yog ib lub taub hau neeg uas yog nws txiav kiag ntawm lub hauv siab mus rau saum lub taub hau. Lawv thiaj li nqa kiag lub phij xab ntawd coj mus kuaj lawm. Thaum lawv mus txog tom qhov chaw kuaj ces lawv thiaj li maj mam muab lub cev los yog tias lub taub hau ntawd thau coj los mus nthuav. Hais tias thaum nws muab tus neeg ntawd tua tag, ces nws muab txhoov los yog tias nws muab txiav. Nws muab txiav tag li ntawd ces nws thiaj muab lub taub hau los yog tias yav taub hau ntawd coj los mus ntim rau ib co hnab khib nyiab thiab. Tas ntawd ces nws mam li muab tso rau hauv lub phav, ces ntshe nws mam li coj mus pov rau tus dej ntawd. Lawv ntseeg tau los hais tias tus dej ntawd mas nws kam ntws ob peb lub lav diam, ces tej zaum ntshe ho yog ntws lub lav twg los xwb. Tab sis nyob li ntawm yav taub hau no ces nws yeej muab pov tau ob peb hnub lawm, vim tias yeej pib lwj lawm los yog hais tias yeej tsau dej ntev lawm. Thaum no cov tub ceev xwm thiaj mus nrhiav kiag ntawm tus dej ntawd rau pem toj nram hav, thiab lawv yeej paub lawm hais tias yeej tseem tshuav ntxiv thiab, rau qhov tias lub phij xab thib ib ntawm no mas lawv tsuas nrhiav tau yav taub hau xwb, ces tseem tshuav yav cev nrad. Nyob kiag rau ob peb hnub ntawd, cov tub ceev xwm nrhiav rau pem toj nram hav, tus caij nkoj li cas los muaj, cov nrhiav rau tim ntug dej no los muaj. Ces tias nyob kiag rau ob peb hnub ntawd xwb, lawv txawm nrhiav kiag tau ob lub phij xab ntxiv thiab. Nyob li ntawm ob lub phij xab no ces lawv paub lawm ces lawv kuj tsis muab qhib thiab. Lawv twb coj mus txog chaw, lawv mam li muab qhib rau tom qhov chaw kuaj, los yog Medical Examiner's Office. Thaum lawv muab qhib ces hais tias nyob rau ntawm ob lub phij xab ntawd, ib lub ntawd no ces nws tso yav cev nrab nrab, ho ib lub no ces nws tso yav cev uas nram ko taw nrad. Tus neeg phem no mas siab nyoos tiag tiag, twb muab tus neeg ntawm no tua ob peb phom rau saum taub hau, tus neeg no thiaj tuag lawm. Tseem muab txhoov peb yam, tso kiag rau peb lub phij xab, muab pov rau hauv tus dej hauv thiab. Tom qab thaum lawv muab lub cev no kuaj tag nrho, ces lawv thiaj muab nthuav tawm hais tias peb lub phij xab uas lawv nrhiav tau hauv tus dej hauv, nws yog tus txiv neej William McGuire los yog Bill. Ces thaum no lawv thiaj paub hais tias Bill no ces nws tsis nyob rau lub lav Virginia, nkawd ob niam txiv nyob rau lub lav New Jersey. Cov tub ceev xwm thiaj mus tshawb fawb txog hais tias nws nyob rau qhov twg. No ces lawv thiaj tso xov mus rau cov tub ceev xwm uas nyob rau lub lav New Jersey, hais tias kom mus hais rau tus poj niam hais tias lawv nrhiav tau nws tus txiv lub cev nyob rau hauv tus dej hauv. No ces cov tub ceev xwm nyob rau lub lav New Jersey thiaj li mus khob khob qhov rooj. Melanie txiv thiaj los mus qhib. Nws thiaj hais rau lawv hais tias lawv tuaj dab tsi. Tub ceev xwm thiaj li hais rau Melanie txiv hais tias ua li nws tus ntxhais puas nyob lawm. Nws tias nyob kawg. Tub ceev xwm thiaj li nkag los hauv tsev, los mus nrog Melanie thiab nws txiv sib tham. Lawv txawm piav rau Melanie hais tias lawv nrhiav tau Melanie tus txiv nyob rau nram tus dej nrad, tab sis mas nws twb ntws mus rau lub lav Virginia lawm. Lawv tsis yog nrhiav tau nws tus txiv nyob rau New Jersey. No mas nws tus poj niam Melanie quaj pov muag nti xwb, hais tias ua cas nkawd twb khwv khwv los tau plaub tsib xyoos no, nkawd nyuam qhuav mus yuav kiag nkawd lub tsev nyob rau hnub ntawd xwb, los yog nyuam qhuav mus kaw kiag lub tsev nyob rau hnub ntawd xwb, ces nws tus txiv nkawd muaj sib cav sib ceg, tus txiv cia li khiav nyob rau hmo ntawd lawm. Ces txij li ntawd los nws cia li tsis pom nws tus txiv lawm xwb. Nws tus txiv yeej tau cem rau nws hais tias ib tug poj niam phem tag npaum li ntawd nws tsis xav yuav lawm. Txij hnub no lawm tod ces tus poj niam yuav tsis pom nws ntxiv lawm. Ces nws cia li sau tsuag tsuag nws tej khaub ncaws tej txhuam hniav tso hauv lub hnab ces nws cia li khiav mus lawm xwb. Melanie kuj xav hais tias tej zaum nyaj nws chim chim siab, nws mus ob peb hnub xwb nws yuav los. Tab sis tos tau ob peb lub vas thiv no los tsis pom nws tus txiv los li. Ces nws kuj xav hais tias ntshe nws tus txiv tsis xav yuav nws lawm, es ntshe cia li khiav lawm xwb. Thaum nws piav li ntawd tag rau tub ceev xwm, lawv kuj muab cuv ntaub cuv ntawv thiab. Lawv hais rau nws hais tias ua li ntus tus txiv twb ploj tau ob peb lub vas thiv no, ua cas nws ho tsis hu rau tub ceev xwm? Nws thiaj li hais rau tub ceev xwm hais tias qhov nws tsis hu ntawd mas nws kuj xav hais tias nws tus txiv twb cem nws li ntawd, thiab nws yeej pom kiag tus txiv sau cov khaub ncaws ces khiav li ntawd lawm xwb. Ces nws txawm piav rau tub ceev xwm ntxiv hais tias nyob kiag rau hnub tom qab uas yog lub 4 hlis ntuj vas thib 29 ntawd, ces nws twb qhia nws cov phooj ywg hais tias nkawd nyuam qhuav kaw tsev nyob rau vas thib 28 uas yog nag hmo xwb. Tom qab ntawd ces nkawd cia li sib cav sib ceg. Nws tus txiv kuj tau muab nws ntaus thiab, ces tus txiv thiaj li khiav lawm. Ces nyob rau tag kis uas yog vas thib 29 ntawd, nws thiaj li xav hais tias tus txiv no phem tag npaum li no tseem muab nws ntaus thiab. Ces nws mus rau nram xam tso, nws yuav mus faus ib daim ntawv tiv thaiv rau nws tus txiv, tsis pub kom nws tus txiv los ti nws thiab. Tab sis mas thaum nws mus txog nrad ces hais tias neeg coob coob kawg li, tus twg los muaj teeb meem tag nrho ces nws kuj xav tias nws laj laj tos nws thiaj li tsis tos, ces nws thiaj li tsis tau ua daim ntawv tiv thaiv xwb. Thiab nws ho xav hais tias tsis muaj teeb meem loj thiab, nws tus txiv nkawd sib ceg ces cia li khiav li ntawd xwb, ces ntshe yog tus txiv tsis xav yuav nws lawm xwb thiab. Ces nws thiaj tsis xav txog hais tias yuav tau qhia rau tub ceev xwm. Nws quaj quaj ces nws thiaj nug tub ceev xwm hais tias, es cas nws tus txiv ho nyob rau tus dej ntawd, puas yog nws tus txiv mus dhia dej tuag lawm? Cov tub ceev xwm nyob rau New Jersey hais rau nws hais tias lawv kuj tsis paub meej thiab, vim hais tias nws tsis poob rau ntu dej uas nyob rau lawv lub lav ntawd, nws poob rau lub lav Virginia lawm ces, los yog tias nws lub cev nyob rau nrad lawm ces, qhov no cov tub ceev xwm nyob rau lub lav Virginia thiaj li yog cov los mus xwj case ntawm no lawm. Lawv tsuas yog cov tuaj qhia nws hais tias nws tus txiv tau tag sim neej lawm xwb. Ho nyob li ntawm cov uas xwj case ntawm no, no ces tsis yog lub lav New Jersey. Tag nrho tej txheeb tej ze, tej phooj tej ywg mas yeej tsis ntseeg li. Lawv hais tias nyob li ntawm Bill mas tsis lam mus dhia tuag ib zaug li. Nws yeej tsis tau tham rau lawv txog txoj kev nyuaj siab txoj kev chim siab es yuav mus tua nws tus kheej li ntawd, yuav tsum yog muaj leej twg muab nws tua xwb. Tom qab thaum lawv kuaj tag ces lawv thiaj li muab qhauj tawm, los yog tias thiaj muab nthuav tawm, hais tias nyob li ntawm Bill mas tsis yog nws tua nws tus kheej. Muaj ib tug neeg phem tua ob peb phom rau nws, nws twb tuag lawm. Muab nws txhoov los yog tias muab ib rab kaw txiav nws ces thiaj li muab nws ntim rau peb lub phij xab, tseem muab nws pov rau hauv tus dej hauv thiab. Thaum no ces tag nrho ib zej tsoom nrog rau tej txheeb tej ze tej phooj tej ywg thiaj li mam hais zom zaws hais tias lawv yeej paub lawm hais tias tsis yog Bill tua nws tus kheej. Thaum lawv hnov dheev hais tias nws poob dej tuag xwb, es cov tub ceev xwm tsis tau qhia dab tsi li, los lawv yeej tsis ntseeg hais tias yog nws mus dhia dej tuag. Nyob li ntawm nws tus poj niam mas yeej hais tias tej zaum ntshe nkawd muaj kev sib cav sib ceg, es ntshe nws mus dhia dej tuag lawm. Tab sis txawm yog tus poj niam hais li ntawd los cov txheeb cov ze thiab cov phooj ywg yeej tsis ntseeg li, vim lawv yeej paub lawm hais tias Bill twb tsis nyuaj siab, nws tsis hais txog yuav mus tua nws tus kheej. Thaum lawv muab qhauj tawm tag tib si ces sawv daws thiaj paub hais tias yog li qhov lawv xav lawm, muaj neeg phem tua nws xwb, nws yeej tsis lam tua nws tus kheej ib zaug li. Thaum no cov tub ceev xwm thiaj coj nws tus poj niam mus xwj. Nws tus poj niam thiaj li hais rau tub ceev xwm hais tias nws yeej tsis paub dab tsi tiag tiag li. Nkawd nyuam qhuav yuav kiag tau lub tsev ntawd, nkawd twb zoo siab tsis txawj tag hais tias zaum no nrog luag muaj vaj muaj tsev lawm, thiab nkawd lub tsev ntawd mas 500 txhiab diam. Zoo zoo nkauj tag zog li, nkawd thiaj li zoo zoo siab. Tom qab thaum lawv muab nws lub cev kuaj tag nrho lawm, ces lawv thiaj li release nws lub cev los yog tias tso nws lub cev coj los mus rau Melanie ua ib lub ntees rau nws thiab. Hais tias nyob rau hnub uas Melanie ua lub ntees rau nws tus txiv Bill no ces Bill muaj ib tug muam, nkawd kuj sib sib hlub kawg nkaus li. Bill tus muam ntawd mas chim siab tshaj plaws, los mus cem nws tus nyab tau tes nki, hais tias ua cas tus nus twb los mus khwv yuav tau lub tsev zoo nkauj tag npaum li no rau nws, es nws yuav ua lub ntees me thiab dab tuag npaum li no rau nws tus nus mas nws yeej tsis txaus siab kiag li. No ces tus muam tseem los muab tus nyab ntawd cem tau tes nki hnyav kawg nkaus thiab, ua rau tag nrho sawv daws los mus cheem hais tias, puas chawj, tuag tsis tuag los twb tuag lawm, kom txhob cem tus nyab li ntawd thiab. Nyob rau lub sij hawm no tab tom nyuaj nyuaj siab. Tab sis txawm yog lawv los cheem li ntawd los tus muam yeej tau tes nki hais tias, tus ntsej muag nyab ntawm no yeej tsis hlub nws tus nus kiag li, txhob txwm ua lub niag ntees phem phem rau nws tus nus xwb. Nws tus nus tsim nyog tau lub ntees zoo tshaj ntawm no lawm. No mas tus muam chim kawg nkaus li thiab. Nyob li ntawd tus nyab Melanie ces nws kuj tsis teb dab tsi li. Cov tub ceev xwm nyob rau lub lav Virginia, lawv muab tus dej ntawd kuaj tag, lawv txawm yuav xwj li cas los yeej xwj tsis tau dab tsi kiag li. Ces rau lub hlis tom qab, lawv thiaj li txiav txim siab hais tias Bill thiab Melanie nkawd nyob rau lub lav New Jersey. Ces lawv thiaj li muab case ntawm no coj los mus rau cov tub ceev xwm nyob rau lub lav New Jersey, yog cov yuav xwj case ntawm no tau mus ntxiv lawm. Lawv kuj tsis muaj pov thawj dab tsi zoo li thiab ces lawv thiaj li maj mam xwj. Twb dhau kiag los mus tau ib lub xyoos tom qab, uas txog ntua rau lub 6 hlis ntuj xyoo 2005, lawv thiaj li mam muab nws tus poj niam Melanie ntes kiag coj mus kaw lawm. Lawv thiaj li muab nws xwj. Txawm lawv yuav xwj li cas los nws yeej tsis lees li. Nws hais tias nws yog ib tug neeg dawb neeg huv, nws tsis lam tua nws tus txiv ib zaug li, thiab nws yog ib tug poj niam xwb, nws yuav tsis muaj peev xwm tua nws tus txiv es tseem muab txhoov ob peb daig li ntawd. Nws ua tsis tau li ntawd. Tiam sis txawm nws yuav hais npaum li cas los lawv kuj tsis ntseeg nws lawm thiab. Hais tias hnub uas lawv muab nws ntes kiag ntawd no ces lawv thiaj li muab kiag nws ob tug me nyuam tub ntawd coj mus rau nws tus txiv tus muam, yog tus tu lawm, los yog tus legal guardian. Ces nyob li ntawd tus muam ntawd los yeej chim chim rau tus nyab ntawd thiab. Nws yeej muaj txoj kev xav lawm hais tias yuav tsum yog tus nyab ntawd ua phem rau nws tus nus xwb. No ces nws yeej mus ua ntaub ntawv nyob rau hauv xam, hais tias nws mam li los saib xyuas ob tug tub ntawm no mus rau nkawd lub neej tom ntej ntxiv. Ces nyob kiag rau ib ntus tom qab no, lawv thiaj li coj kiag Melanie coj los mus hais nws rooj plaub. Lawv thiaj li mam muab nthuav tawm hais tias qhov lawv xoom xaim hais tias Melanie yog tus tua nws tus txiv. No ces hais tias lawv twb thaij tau duab thiab ntes tau tib si. Melanie thiab ib tug doctor ua hauj lwm rau tom nws lub clinic, nkawd cia li nyiag sib tham. Nyob li ntawd tus doctor ntawd los yeej muaj poj niam tub se tib si, tab sis nkawd mus ua hauj lwm ua ke ces nkawd cia li nyiag sib tham. Nkawd kuj ua nkauj ua nraug zoo kawg nkaus thiab. Nkawd yeej sib tham txog txoj kev uas kom koj mus nrauj koj tus poj niam, kuv mus nrauj kuv tus txiv, es nkawd mam li sib sau los ua lub neej. Tab sis tham mus tham los ces tus doctor kuj tsis kam thiab. Nws hais tias nws lub neej loj loj, nws tsis xav nrauj nws tus poj niam, thiab nws tsis xav kom nws ob tug me nyuam ua ntsuag thiab, ces nws tsis kam nrauj nws tus poj niam, cia nkawd ua nkauj ua nraug li ntawd xwb. Ces thaum no Melanie thiaj tsis tau los mus yuav tus doctor ntawd. Tej zaum nws chim siab hais tias ua cas nws tus txiv tsis tuag, kom nws thiaj tau mus yuav tus doctor ntawd, ces ntshe nws thiaj muab nws tus txiv tua li ntawd lawm. Hais tias nyob li ntawm case ntawm no, tos lawv muab xwj kiag tau ib lub xyoos, vim tias nws cov pov thawj muaj ntau heev, tab sis mas lawv maj mam tshawb fawb ib qho zuj zus. Thaum lub sij hawm uas Bill tuag tag ntawd ces Lawv thiaj li mus tshawb Bill thiab Melanie nkawd lub computer. Ces lawv twb pom tau hais tias nyob kiag rau ob peb hnub ua ntej ntawd xwb, nws twb mus search hauv nkawd lub computer hais tias yus yuav tua ib tug neeg yuav tua li cas, cov tshuaj los ne yuav siv hom twg, thiab nws mus nrhiav hais tias cov tshuaj koj yuav muab xav rau tus neeg no kom nws cov muscle los yog nws cov leeg no txav tsis tau lawm, yog cov twg. Nws yeej mus search tej no tib si nyob tag nrho rau lub computer. Nyuam qhuav yog kiag ob peb hnub thiab ob peb vas thiv ua ntej Bill tuag xwb. Thaum no cov tub ceev xwm nyob rau lub lav Virginia, lawv yeej muaj kev xoom xais lawm. Tab sis mas ob niam txiv ntawm no, nws nyob rau lub lav New Jersey, ces lawv paub hais tias nws tshwm sim rau lub lav New Jersey, lawv thiaj li muab case ntawm no coj los mus rau cov tub ceev xwm nyob rau lub lav New Jersey, yog cov xwb tau mus ntxiv lawm. Thaum no lawv thiaj li mus thaij tau duab hais tias Melanie tham tus doctor nyob rau tom nws qhov chaw hauj lwm. Ces lawv thiaj li mus nrog tus doctor ntawd sib tham. Nyob rau thaum xub thawj ces nws yeej tsis lees li. Nws hais tias Melanie twb tsis yog nws tus nurse, yog ib tug doctor uas yog nws tus khub ntawd tus nurse xwb. Nyob li ntawm tus doctor ntawd ces nws tseem muaj nws ib tug poj nurse thiab. Cov tub ceev xwm thiaj li muab cov duab sau rau nws saib, pom nkawd sib nwj sib hnia. Thaum no tus doctor lub ntsej muag tuag tag ces nws thiaj li mam lees rau tub ceev xwm hais tias muaj tseeb kawg, nkawd ua hauj lwm ua ke ces nkawd cia li sib nyiam, thiaj tau los muaj txoj kev tsis ncaj li ntawd lawm xwb. Melanie twb hais rau nws hais tias kom nws mus nrauj nws tus poj niam. Melanie mus nrauj tus txiv tso, nkawd mam li sib sau lub neej. Tab sis nws muab xav mus xav los nws lub neej loj loj, ces nws thiaj tsis kam thiab. Qhov ntawm Melanie tua nws tus txiv ces nws yeej tsis muaj kev koom tes tiag tiag li. Thov kom cov tub ceev xwm ntseeg nws. Tom qab thaum lawv nrog tus doctor no tham tag, nws yeej kam koom tes nrog tub ceev xwm, yuav hu mus rau Melanie seb Melanie puas lees dab tsi, es saib lawv puas kaw tau. Tab sis mas nkawd txawm tham ob peb zaug xov tooj los Melanie yeej tsis kam lees li, hais tias nws yeej ntse kawg nkaus thiab. Nws yeej ntshai tsam tub ceev xwm los yog nws tus hluas nraug lawv lam kaw nws ces nyob rau hauv cov xov tooj mas nws kuj ua heev kawg nkaus hais tias nws tsis tau tua nws tus txiv. Txawm yog yuav muab nws ob tug tub ntawd txoj sia coj los mus twv los nws yeej kam tib si, nws yeej tsis tau tua nws tus txiv li. Ces tub ceev xwm kuj kaw tsis tau dab tsi thiab. Lawv thiaj muab piav ntxiv hais tias nyob li ntawm rab phom uas siv tua Bill ntawd no mas lawv yeej nrhiav tsis tau rab phom li lawm. Tab sis qhov pov thawj lawv muaj ces lawv twb tshawb fawb tau hais tias Melanie yog tus mus yuav rab phom ntawd, tab sis mas nws tsis yuav nyob rau nkawd lub lav New Jersey, nws mus yuav kiag rau lub lav pem toj lawm thiab, uas yog lub lav Pennsylvania. Qhov chaw nyob nws mus siv yuav rab phom ntawd no ces yog nws siv nws tus phauj qhov chaw nyob, vim tias nws tus phauj nyob rau lub lav Pennsylvania, ces nws tsis siv nkawd qhov chaw nyob. Lawv thiaj li tshawb fawb mus ntev zog, thiaj mam paub tau hais tias tos li lawv tshawb tsis tau yooj yim, vim yog nws mus siv tus phauj qhov chaw nyob, thiab nws mus yuav rau lub lav pem lawm ces lawv thiaj li siv sij hawm ntev zog mam li tshawb tau. Thaum lawv tshawb tau li ntawd lawm, lawv mus nrog tus tswv taj laj tham, los yog tias tus tswv uas ntawm lub lab phom ntawd, nws thiaj li hais rau tub ceev xwm hais tias hnub tus poj niam ntawd tuaj mus yuav rab phom, nws yeej tseem nco qab kawg, thiab nws yeej cwj tau tus poj niam ntawd. Vim tias nws los nrog tus poj niam no sib tham ces tus poj niam no thiaj qhia nws hais tias nws yog ib tug poj nurse, twb yog nws tsis tshua tau luag nws thiaj yuav rab phom no kom tiv thaiv tau nws tus kheej xwb. Lawv thiaj li muab piav ntxiv hais tias thaum lub sij hawm uas Bill nyuam qhuav tuag tag ntawd, lawv mus xwj nws tus poj niam, lawv twb muab peb lub phij xab ntawd sau rau nws tus poj niam tib si. Tab sis mas tus poj niam Melanie no hais rau tub ceev xwm hais tias nkawd ob niam txiv tsis muaj cov phij xab zoo li ntawd. Tab sis tom qab no ces nws paub hais tias tej phooj tej ywg tej txheeb tej ze yeej paub thiab pom nkawd cov phij xab tag lawm no ces nws ho rov qab hloov lus lawm. Nws hais rau tub ceev xwm hais tias peb lub phij xab ntawd yeej zoo nkaus li nkawd cov phij xab ntag, los yog zoo nkaus li Bill peb lub phij xab uas kuj tau ploj lawm thiab. Lawv thiaj li muab nthuav ntxiv hais tias thaum lub sij hawm uas lawv nrhiav tau Bill lub tsheb no ces nyob rau ntawm sab passenger uas tus neeg zaum ib sab ntawd, Nws muaj ib qho qhib qhib ces lawv thiaj li muab qhib, nws pom ib rab koob xav tshuaj nyob rau hauv, thiab tseem muaj ib co tshuaj nyob rau hauv thiab. Thaum no lawv thiaj li muab rab koob ntawd thiab cov tshuaj coj los mus kuaj, hais tias hom koob ntawd no ces yog kiag cov koob uas nws siv nyob rau tom nws lub clinic, los yog hais tias tom nws lub chaw hauj lwm. Tsis tas li ntawd los nyob li ntawm cov tshuaj no ces lawv thiaj xwj tau hais tias muaj ib lub Walgreens nyob ze ze ntawm nkawd lub tsev. Twb pom tau hais tias nws yog tus mus nqa cov tshuaj ntawd. Lawv tshaib fawb mus tob zog lawv thiaj li paub hais tias cov tshuaj ntawd los yog tias daim prescription no ces yog tus doctor uas nws tham ntawd license kiag, los yog hais tias prescribe cov tshuaj ntawd. Thaum lawv muab tshaib fawb mus ntxiv, lawv thiaj pom tau hais tias tus neeg uas nws xi tsab ntawv prescribe cov tshuaj ntawd tsis yog tus doctor tus license lawm. Thiab nyob rau lub clinic uas tso kab me nyuam ntawd no ces nws kam muaj plaub tug doctor ua hauj lwm hauv diam. Cov doctor ntawd thiaj li hais tias tag nrho lawv sawv daws nyob rau lawv lub clinic los yog lub hoo maum ntawd, lawv yeej tsis lam muab cov tshuaj ntawd rau leej twg li. Cov tshuaj ntawd lawv tsis siv nyob rau lawv lub clinic. Thiab lawv thiaj qhia rau tub ceev xwm hais tias nyob li ntawm lawv cov poj nurse no ces muaj qee zaum ntawd yog thaum tus doctor tsis khoom lawm, lawv yeej tso cai rau tus poj nurse los mus license lawv lub npe thiab. Es tej zaum ntshe tus poj nurse Melanie no los mus dag xi tus doctor ntawd lub npe rau xwb. Ces nws thiaj li coj daim ntawv ntawd coj mus nqa koob tshuaj ntawd nyob rau tom Walgreens. Hais tias koob tshuaj ntawd no ces lawv hu ua tranquilizer. Nws yog koob tshuaj uas thaum koj muab xav rau ib tug neeg, los yog hais tias xav rau cov nees, no ces ua rau lawv cov muscle los yog cov leeg ntawd txav tsis tau li lawm, yeej txhav tag li lawm. Ces lawv ntseeg tau lawm hais tias nyob rau hmo ntawd ntshe nkawd ob niam txiv sib cav sib ceg, ces nws cia li muab koob tshuaj ntawd xav rau nws tus txiv. Nws tus txiv twb txav tsis tau lawm ces nws thiaj li mam rho phom tua. Thaum nws rho phom tua tag ces nws muab tus txiv txiav ua peb ya li ntawd thiab. Tab sis mas lawv kuj tham lawm hais tias nyob li ntawm peb lub phij xab ntawd mas nws loj loj kawg. Ces lawv ntseeg tau lawm hais tias nws lub tsheb thiab Bill lub tsheb xwb mas thauj tsis tau peb lub phij xab ntawd, yuav tsum yog ob lub tsheb mas thiaj li thauj tau. Tej zaum ntshe muaj ib tug neeg yuav tsum yog tus pab nws lawm, tiam sis tseev lawv xwb li, nws kuj tsis qhia li thiab. Tsis tas li ntawd, hais txog ntawm nws tus hluas nraug uas yog tus doctor ntawd los lawv xwj kawg kiag li lawm, ntxim li tus doctor tsis muaj kev koom tes thiab. Ces lawv tsis paub hais tias yog nws ua ob peb fij los, los yog muaj ib tug neeg pab nws thiab. Ho nyob li ntawm thawj thawj lub phij xab uas nws ntim lub taub hau rau ntawd no ces, tom qab thaum nws muab hnab khib nyiab qhwv tag, nws kuj ho muab ib daim pam qhwv rau thiab. Hais tias daim pam ntawd no ces yog kiag cov pam uas lawv siv rau tom nws lub clinic los yog tom nws lub chaw hauj lwm. Tom nws lub chaw hauj lwm uas thaum lawv tuaj tso kab me nyuam no ces lawv siv cov pam ntawd vov cov poj niam rau. Lawv twb muab daim pam ntawd coj mus kuaj txaus nkaus lawm, yeej yog kiag lawv siv rau tom nws qhov chaw hauj lwm, thiab yeej yog kiag lub company uas ua cov pam tuaj rau lub clinic ntawd siv, los yog tom nws lub chaw hauj lwm ntawd siv. Ho hais txog cov hnab khib nyiab uas muab ntim Bill lub cev rau peb lub phij xab ntawd no ces hais tias thaum lub 5 hlis ntuj Bill twb yeej ploj lawm, nws mam li tu kiag tej khoom vaj khoom tsev thiab lawv tej me khaub ncaws. Ces nyob li ntawm Bill cov khaub ncaws, nws siv ib co hnab khib nyiab coj los mus ntim. Lawv thiaj li muab cov hnab khib nyiab uas nws tu nkawd tej khoom vaj khoom tsev es nws muab ntim ntawd coj los mus piv rau cov hnab khib nyiab uas ntim Bill lub cev tso rau hauv peb lub phij xab hauv coj los mus kuaj. Thaum no nws muaj ib co expert kuaj txog hnab khib nyiab los yog tias hnab yas. Lawv thiaj li los mus qhia tawm hais tias cov hnab yas uas nws ntim Bill cov khaub ncaws thaum lub sij hawm nws sau lawv cov khoom nyob rau tom lawv lub tsev, thiab peb lub hnab yas uas nws muab ntim Bill lub cev rau peb lub phij xab ntawd, ces nws yog kiag ib hom hnab khib nyiab xwb. Thiab lawv yeej qhia tau lawm hais tias thaum lub sij hawm lawv ua cov hnab khib nyiab ntawd, lawv muab nws ntim kiag rau ib pob, vim tias lawv muab ib tug nab npawb kos los yog hais tias ib tug xim kos ntawd, nws zoo ib yam nkaus li. Thiab thaum lawv muab tus poj niam Melanie no xwj mus xwj los no ces nws kuj qhia tau yuam kev rau lawv lawm hais tias Bill lub tsheb ntawd no ces nws twb yog tus tsav mus rau lub lav Virginia. Thaum lawv nrhiav tau Bill lub tsheb ntawd no ces nws nres rau ib lub parking lot. Lawv hais rau nws hais tias nws tsav mus dab tsi rau nrad. Nws hais rau lawv hais tias twb yog tsis pom Bill los nws tsav mus nrhiav xwb. Lawv thiaj li hais rau nws hais tias, es yog koj twb tsav Bill lub tsheb mus nrhiav nws, ua cas lub tsheb ho nyob rau nrad, es koj ho los tau tsev li cas? Nws qhia rau lawv hais tias thaum nws tsav tsheb mus nrhiav Bill ces nws yuav rov qab los tsev ntawd, nws sab sab thiab tsaug tsaug zog, nws thiaj li txiav txim siab muab lub tsheb nres rau ntawd, ces nws caij taxi los mus tsev lawm xwb. Tab sis thaum lawv mus tshawb fawb cov record, tsis muaj ib lub taxi thauj tus poj niam Melanie los mus tsev li. Ces lawv thiaj paub hais tias txhua tsav txhua yam, tag nrho cov evidence los yog cov pov thawj no, txawm yog tias nws tsis lees los muaj ntau dhau lawm. Lawv thiaj muab nws rooj plaub no hais tiav log rau xyoo 2007. Lawv thiaj li txiav txim kaw nws kom tag lub neej txoj sia. Hnub los yog tias xyoo uas nws yuav los ua ntaub ua ntawv kom lawv rov qab tso nws los ua pej xeem dua no ces yuav tsum yog lawv twb kaw nws tau 66 lub xyoo, mas nws thiaj li muaj cai los ua ntaub ua ntawv thiab. Hais tias nyob rau ob peb zaug tom qab no, nws kuj los ua ntaub ua ntawv kom lawv muab nws rooj plaub rov qab hais dua, tab sis nws ua pes tsawg zaus los lawv yeej tsis kam li. Lawv tias txawm yog nws tsis lees los qhov ntawd nyob ntawm nws xwb, ntawm cov pov thawj ces muaj ntau dhau lawm. Ces nyob li ntawm rooj plaub no, lawv yeej muab hais tsis yuam kev, los yog lawv txiav txim siab yog lawm. Ces nyob li ntawm Bill tus muam, nws thiaj li tau los mus tu ob tug me nyuam ntawd. Mas nyob li ntawm Melanie khib kawg nkaus li, nws los mus tauj xub kom nws niam thiab nws txiv tau tua ob tug me nyuam tub ntawd. Tab sis mas lawv hais tias nws yog ib leej niam phem dhau lawm, muab nkawd txiv tua muab txhoov tag nrho li ntawd pov tseg. Ces nyob li ntawm nws tog neej tsa, lawv tsis pub kom los mus tua ob tug me nyuam no, yuav tsum muab rau nkawd txiv tus muam los yog tias nws tsev neeg tu xwb. Lawv kuj muab piav ib co tawm hais tias nyob li ntawm Bill mas nws lam ua hauj lwm loj xwb, tsis muaj nyiaj li, vim rau qhov tias nws yog ib tug neeg twv txiaj yuam pov. Ces nkawd thiaj li txom txom nyem yuav tsis tau vaj tse, nyuam qhuav los yuav kiag tau lub tsev ntawd xwb. Txhua lub sij hawm nkawd sib cav sib ceg, ces yog hais txog qhov nws twv txiaj yuam pov xwb, es nws tsis muaj nyiaj los mus pab nws tus poj niam them nuj them nqi, los yog hais tias nws tus poj niam thiaj li ntshaw ntshaw noj ntshaw hnav. Tab sis nyob li ntawm cov lus lawv muab hais no ces lawv yeej hais nyob rau hauv xas los yog hais tias lawv yeej muab hais tawm lawm hais tias vim tias tus neeg ntawd twb tuag lawm, koj mam li los mus piav txog nws lub qe phem. Qhov no nws tsis tseem ceeb. Ua niam txiv nyob ces thaum tsis muaj ib tug lawm, los yog thaum sib nrauj sib tso, los yog thaum ib tug tuag lawm, koj mam li los mus piav tej no xwb, ces pes tau hais tias koj iab liam xwb. Ces lawv kuj tsis ntseeg thiab, los yog lawv kuj hais tias qhov ntawd lawv tsis paub hais tias puas muaj tseeb. Kuv zaj dab neeg hnub no nws tsuas los xaus li no xwb. Nej nco ntsoov hais tias peb mloog kev paub, kev kawm thiab kev lom zem xwb. Peb mam sib ntsib nyob rau lwm zaj.